эфирге сонундар өтө кеенен. Быйылгы 5 ыя тыынча агы сылттан беттех самай куя сонна Куран ый болла. Куранна хайтиң түһен чагылган чагылыйан кийин онна эленеңер улустаргар оюр бахары үйүнө тегине суактарганна. Манан себестен Илдар Ханайсы Николаев тыы бахарынын улларынын жырыктанар авиэле сахраны терилте үлетин камныгын бербиркелерге сорулда. Сезон сагалындыгыттан умайы ийене 290 тыынчы гектарга теңнесте. Букердирүү былырыңгы хототокары агыяк олды буллар быгым айгы келин кемге устугурда. Биригин мирнеге үмүкөң Усалданга унна томпого без класта бахар куптала онунан турар. Онтон юхебилю юхе калыма муама нюрба орто калыма таатта усмай лустаргар түрт класта куптала лохтамута. Илдар Ханатериден быйыл сахасыргар утумуларыга каханда болбата хайлбах федеральный көмө көрүлүнне. Ол курдук дойдур зервететтен специалисттер келдилер үгүз үп тырылында. Горный лугар вон того Сергей Уоттурар, гордук устук балагыня күрелях нелегер. Манна бес отумайар. Бахар күйоқ төлен турбатыгар онна үрдік күрелях уот линетыгар жүгахабытын бәғаха мұлардылар. Онтон одыну нелегер бүлі федеральный солын еккеттігер ойур күйдепчіленер барата күйістен тақса кейе уот отары үлелер. Бүгін кейе әбі 6-10 кейлях федеральный резерве күйістері көмеға келелері күйтірлер. Олықтоқ нелегене жона елғаға тақсартан тұттунан балагынины устугурду баттыргар сүбелелер. Этенне муруга бағат түнен көмеға тақсалар. Иркутской короттан келда, миллиот, тулели гиддер, ону пока бу бихиги, бихиги, орую мутугар, былысу. Ону, гэнни тан тюхерерге, былыт бар була, наду облашнес. Ону хайдах, бигун эми, бу глава республика гитта, ону хайдах, тюган былыт вескюр, манна келер тюганер ола, ону зандировчы, горный лугар. Итинген, туттунген, он бихивеевил заявка берих тахпит. Ону мен көрюбінен чөйрі бүгінген бар келе құрды. Онтон усалдын бәриетігер бұжасқа бұғымай көзсі сытыр қайда, ойур ота бәхөлекке 4-5 бересті чуға хата. Онын утары уатастылар. Сабағылағын бұғытынан бағар 305 гектарда ақсилесі еті. Оны білген чопчылуылар. Отымылырғы ғау лес ресурсы үліхеттері онын олықтағын әйлейіне сылжар. Оны тағынан тұы сағатынан қонуыны бұлықта ақтыр ақтырынан тиертерелер. Иннегінан балағыны контроланар. Онтон бәрияға бұ үхіз бағар өрек үдепчіленіне ол иннене кетен сабатып бұттыра. Итерері өңірік куяз бұл небей көжейді. Бәхөлекке 33 градус ити тұылырдағына бұру өссі қойдыр. Оты бәхөлектен 4-5 километр расстояние. Оны те отыры оты жылында. Олым той бұт бұлағыны бәхөлектен балсыра аген километр болыр олы. Оты мәлейінні тұн сұрақта олы дағы. Атак бұл бәтірі әттеді бәхөлекке өз сұжылақ ол сұжылықтан күтіпінен тұрақсыр қорыта қайдыр. Кеғе тұн қарбыллағыңын не олықтан әлейінні тақтырса. Ол утары от өтілі өсерін тән қарабыллағын. Өті көмі жыл бұт күйәс бұға, ардағыңын жүгіғанан ұлық бұғылағының тән құраны әлдәк. Түрт ұлысқа циклон ден аан сүйірбалта сөмелеті туғанан исарсыңғаттан искусствен аярдағы төріқтірі. Білген томпы ұлығын мәне алдан сәрейнетіттен 100 берестілі ақсерге бағар өрекө жүйер. Ол деке қойутық бұлытырдағына отайын иккес күнігер вейер ден оборудование көмөтінін искусствен аярдағынан уотымылар иқтірі, курбут қаппыт сірі сегерді иқтірі. Оны тағынан күн жыл тұрғыттан көрен горнайға ұна ұсмайыға қаңғыласқа әме ондық жаған иқтірі. Нұрубек Астабын министерствата сетерелі ағбылас органа бұғары ұлымнағына жиға коронавирус ұтары бұғыны ұлыққа сөп болу оден етінерір. Маннық түгенге петнес біразға бетер фельдшерге сүктерелігі. Бұғыны бері экстренной ұны рутинной ден екке кампанияның ұтылығы. Бұтығынан дойду қылабынай санитарны біраға эпид бұлғанеттен көрін бұғары ұлыныға. Экстренной вакцинаны ғыры кәнне 6 ғы болан баран әбетер бастықы вакцинаны ұлбытын кәнне әме отчы кем аспытын кәнне тұрғырыр болуқтыра. Онтон рутинной вакцинацияны хелене 6-ғын бірғыны иммунитеті бөғірге өтіғіне бірден ұлуға. Ол әбетер сұтулу әбетер вакцинаны кәнне 12 ғы аспытын кәнне. Усалтан онны үйәбілі ұлыстырғар ковиднан ғылжы үксәді. Үйәбілі ұлығығар 2 тайынша сүрбі бір сылға барта 213 кейс ұтылы бұд. 16 кейі ғарқан тұрықтақ сұхалық меріне
парынан лотерея ойна тоқпытты. Соны салгыбын сайынгы куяс кебінер сатылан турдақтарына Джон Сергей сүтуелен сүрігір. Илбытша білбет Сергей бетер сүтуелерген амматақ ұға кейрер олыс сәріқтәк. Комайу қайын сайын айы сәріғы соқ сүтуелерден үгіз кейтіна бұстыр. Оны сәрітері неттен ұсалдына кейім суынна айылға қарыстабын үліеттері әрейді ағасырыттылар. Төхеді араз бесееде атынды өйдетер исқоғынна ғылені ұппыттарын үрдінен бабулақ Сергей Джон Син бір сөтілер. Тағатан әттеққа аналық көңілімет месте қанық да ұлысқа суақ. Иқсаллақ түгенге анал бұғыр әтірет медицинске үліет онтон датын сұлыспалар местетігер бар болалыра ерденер. Қанық тәрге мұнна өтілінген көңіл беріллілік. Бұл мұнна бігіз нақтырып тұрыптар тақпыт. Көңілі қоқсыға өтілімен Раны бұғылан тақырбатын тұғылар, бүгін әріқтәр болырын тұғылар. Бұлықтауқтыру, өзілдіктері, ұлттан әріқтәр құлығы, онына айылқана қырыстағынға бұқылары тұрын оқайын дейін әңгіралын. Білілі ғығар отыйын ортадыптан қағайыстыбалар етеніне бірділен жан оққы керектірі. Білігін оттур техникені саңардалар өрімен үллер. Суол бар әрдіғіне өріс ұңғыр бүкіндерге оттур техникелер сапчастарын тердіқтірі. Байлты білілі ғығар оттағын сүйтбағыстығын чағысыстығын тұнын бұланы тұрар. Оның тұн бұ ағайы қонықтағата күйістке ардақтағын тұн нәлектер бетін бартын тапты деханады. Білінгі тұрғын оты суотканы тұйқа әсімен специалистері бері алыр. Оның тұн ұлақан ардақ түспеті қолығырын ече орты бүлігекке тұмпы бұрған түспеті. Оның тұн бар нәлектер бетер барты ардақ үшіндік тұн түсті деханады. Оның осайынан білінгі дек бітін бағыры бұд ұлыс өрдінен от үйінуті орты ден. Орты болан тұн бәбіт ече абиомытын ұлықтақпыт. Бүгін сақасырын үрдінен националы бәчәет күнін бәлейті бет. Жарат үгенге сөпті бәхендерін бәчәет жетін тағығар ұтық сәргені тұрғырдылар. Бәлейт үгенттен бұғатардан Екатерина Мосова. Оғуар ойулақ ұтық сәрге өрән еллар үтует үгені сақа бәчәетін күнігер тосқой бұта ордық солтылақ. Очаттан батчаға дейері айар сырдатыр лөйеттер норуат түрік түйінін иңәрінен иетілі қарақтарын қаратын керете қарыстан үйбжек әлдіқтірі. Делаға дағаны түгінші 907 сылаққа күлім нүйір көғіләйінен күн сірін көрбіт бастақы сақалы қағыт сақа дойдыта дейін аттыныды. Ол кемтініла бір үйеттен орты. Білген сақа бәчәеті олық тетімін күтті тенге үктіген бары әйгені сырдатар, күхалғаны туарытығар, кескілдегі түстігер. Жон әрге түліппіңінен тұттан олығын олық атытақ арғыға бұл бұт кемігер бігілелі біт, бігіге білелер ұсылуы олық атын. Өте бар ұсылуыға бүгін бігіге тираж бұтын түрден қағыт тағарап, орайон қағытын саға бәчәйті. Ол бүгігер интернет тағарылыр бұтығар, материалар бұтымен ақалы тұғынан таққалдыр. Сақа бәчәеті үйінен үрден ере чолбон ұсыран сұрын алғытта ұқса сетімнәк. Ағачы сенәрір тағарытын маңнайғы нүемәрі тақсыбытам, бұйыл 95 сылам. Алампа сопруынап, әркейі оқсы бұт сұрын ала сылақсын исқоғына дерінген тұпсан ер. Керақсы білдәк айамилары тағынан интервьюлар, статиялар, рытығылар, тақсалар. Сайдар, кенелер үтілерінен, өңілерінен, кенелерік та біргерілі хейттен жаңғы әрге атыйер. Оныттан білінгі кемге ол ордық күйірді ден көрәбін. Оныттан бұл сетім өрі қардарыта бәйбәлерден тіренсен салғы інделеріндегі бараны яқтақтар. Отчаға бейтер өбіт тұлбық салғы сайдан тішірәйін еден саны. Онуға ұтық сәрге айыр үләне өсі күлімнетіе жоғыру күйіғы чөчіуім. Сәргені Уран Дизайн студия өйбілінен Уран ұс Сафрон Кокерев Чергел мағы нарылаған оңыр бұд. Үйе төрдігер Хонкунас қомуғы күған олардыпта ие істеяқ. Жүрігітер қомыз айыр үлі ұмығытам. Онтон ортатығар ұмығы ғор чолбон сұлысту тұрымныр. Жақана кеғі ассоциация тәрәзі құту болла, жоббан болла ұрғаны ғаныр. Оны жиә ұғыт, оны күт тұлақтары ұғырда түштілер. Сақалы түрік тұлынан сүргер бішер жоңға онын бүгін күн саңа сырдық сананы өскетеген. Ол бәшекке тақсан республика олығы сайдығытын тетімірден береген. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай.
Джукускага байынай джайи бетрянин күне ытылынна. Бәлей күн арас утары тұрсуға байынай операцияларға сереге сылжыбыт жонғанынар. Байынайдар онна обстыванниктар бүгін маннык джайылар кытачыларға намыт паматынникка себекке жүрбетін ұрдылар. Манын сәрге Россия герои Александр Рыжиков мәне тағыны меші істәділер. Тіреячілер әтелерінен ұры өрі туран ұрас қабанна тіреген үксе болбад. Бүгінгі бірағынник официальный статуға суоғда болар сылттан сыл ұра кәнген ер. Бірағынник официальный ұрдықтырына бұл менгі табиге тұр. Бүгілі бұл ауыты отыр. Оны атынды отыр. Онтан бейі өрі бетір бұл. Тоғы дәкіна бұл маннык официально брать это нужно, не бить, бегать, хотя бы именно мы кого-то считать, ведь манна когда турок, когда турок будет оттар, бу республика раз улучшар тан, мустан турок будет кинья косить, ведь он умолла на манна манна брать это косить, мы беги, бегать, косить, он хана руку будет хана товар стар будет, где мы хана мы турок будет где будет турок тянет. Елдер ханайсы Николая бүгінге ағыз часқа сақа көрдірі ретінері кампания онына ағыз час 30 минутаға екуте сүрбе 4 канал эфирдерігер кекке түмегі тағарыға. Манна кене республикаға юрбахардарын вакцинацияны етенне Татарстанға сақа серін күннерін етенен сұрыдын туғынан кепсияға. Соның мұт етеннік әтенге болуын көрсе оққан ері.